kha David bantukin keimah tuukhal a si tiah personal relationship ngeih lo a si ahhin cun thawngṭha chim a dih tikah cu thawngṭha chimtu a thiam ning cu ti khin a dong i sihmanhsehlaw Bawipa he naihniam tein a kal ṭimi hna cu thawngṭha an chim dih ah a hla thiang an sak dih ahhin aw cu tluk in Bawipa a ṭhat cu ti khi a donghnak cu a si caah zumtu ṭhawng kan timi hi mi zeidah an si ti si ahcun Bawipa he David bantukin pumpak in hawikomhnak a ngei i Bawipa hi keimah ca bak ah tuukhal ṭha a si ko tiah experience taktak in a tonmi a tepmi hi an nunnak ah ṭhawnnak a ngei deuh ti zong hi van chap ka duh ve. Le relnak pakhat in khan van zoh cawk ko selaw hika hin David nih a van chimmi cu Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si timi te lawng kha khatiang te kha chikkhat te van zoh ta tuah u selaw kan Lai Bible nih Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si a ti i bantukin ti kha a ṭial i Mirang Bible ahcun bantukin timi kha um lo i the Lord is my shepherd a ti. Bawipa cu ka tuukhal a si ee a ti. Le kan Pathian cu tuukhal bantuk si loin amah hrimhrim kha kan tuukhal cu si. Hallelujah. Le hika hin David nih Bawipa cu a timi Bawipa kha kan Lai Bible ah van zoh u law Bawipa timi kha a nganmi lawng tein a kan ṭial pek lai. Khakha sullam a ngei taktakmi a si. Zei sullam dah a ngei ti si ahcun mah Bawipa timi kha Yahweh kha a va sawh duhmi si i cu Yahweh timi cu Moses sin i a ra i langmi Pathian kha a si i Moses nih cun Bawipa sorry Pathian nih Moses sin ah ai lang i Moses hi ka miphun pawl hi nangmah nih na chanchuah hna lai tiin Pathian nih Moses thlah a timh tikah Moses nih Bawipa kei cu holh ka thiam lo, kei cu a holh a aami pa ka si, kei cu zeihmanh a thiam lomi pa ka si, cucaah hi miphun pawl hi ka chanchuah kho hna lai lo ee a ti i Pathian nih a si lo na kal lai tin a fial chih tikah Moses nih a halmi cu si ahcun Bawipa an sin ka kal tikah aho min dah na rat tiin ka ti hna selaw zeitindah ka leh lai tiah a ti tikah Pathian nih a lehmi cu keimah a timi nih keimah nih kan thlah ti ma ti hna law a ti. Le hika zawn te cu keimah cu keimah ka si i keimah ai timi pa nih a kan thlah e ti ma ti hna lo e a timi Pathian keimah cu keimah ka si a titu Pathian kha David nih cun ka Bawipa a si e ti hallelujah. Mah ka zawn te langhter ka duhmi cu Khrih nu le pa u le nau le vialte Bawipa ti na aumi na Pathian hi keimah cu keimah ka si a ti khotu Pathian a si. Cu Pathian cu na tuukhal a si. Hallelujah! Na tuukhal bantuk si loin na tuukhal hrimhrim a si. Hallelujah! Amah tuu taktak na si ahcun na tuukhal cu cu Yahweh keimah cu keimah ka si a ti tu Pathian he na tuukhal a si i meheh na si bal te ah hin cun Cu Pathian cu na tuukhal a si lo ee, Pathian cu meheh khaltu a si lo ee, tuukhaltu a si timi zong kha van tan chih ka van duh ta. Amen. Hmaan taktak. Akhi nih van chap ka duh vemi cu caang khatnak te hi. A Bible nih hin Pathian le a zumtu a fale meheh si loin a fale a piangthar cangmi, a hrin ṭhan cangmi hna, a fa a si cangmi hna hi Bible nih hin zeitindah a tahchunh bik ti si ahcun tuukhaltu le tuu hi a si. Zeiruangah dah Bible nih hin zumtu hna hi tuu in hin a kan tahchunh bik ti si ahcun tuu hi a dawh ceo bikmi mah le mah thazaang, mah le mah ai bochan kho lomi saram an si. Biaknak dang nih cun na si khawh chungin i zuam le na tlinh a si ahcun na Pathian nih an cohlan lai timi hi biaknak dang cawnpiaknak a si. Nan kannih Bible nih cun nang cu tuu na si. Phundang chim si ahcun zeitluk nai zuam len zongah nangmah le nangmah chungin Pathian lungton khawhnak ṭhawnnak na ngei lo, na dawhceo, na der, cucaah cun midang ai bochan ding na si ti hi Bible nih hin a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Pathian Jesuh Khrih a zummi,